D acu? Atan wwiɣ-ak-d tifakturin i wakken ad tessenyiḍ. Tagi d tamezwarut. Awi-d ar deg nnwaḍer. N wacu-tt tagi? Tagi d la facture, la facture, wali-tt mliḥ bac. Tagi wali-tt keččini, acu yellan deg-s i k-id-seqsayeɣ. Ih, tagi n lqerḍ i d-newwi i lmal. Ur yi-d-qqar ara lmal, ini-yi-d acḥal résultat deg-s, acḥal iṣurdiyen. Ahay, ahay, 22 melyun u 500. 22 melyun n lqerḍ. Llan deg-s ixeddamen n transport. Ixeddamen n transport. Tagi irkel ur tzad ara s 1100000. Hay, hay, wigad-nni akk i nceggeɛ ixeddamen, i nceggeɛ détachement, mission. Xḍu-yi si détachement akked mission, eǧǧ tagi di ṭṭerf tura. Bɣiɣ ad ẓreɣ tamsalt-agi n lqerḍ-agi tura. Ha-tt-an dinna, ha-tt-an ssuma-ines, ha. 22 melyun u 500. 22 melyun irkel iruḥ d lqerḍ. U truḥeḍ-d normal, iṣeḥḥa wudem-ik, wa stenyiɣ ɣef nnegr-is. U d anwa d amḍebber amezwaru i wen-d-ttaken les ordres ɣef lumuṛ-agi? D kečč. Ih, ṣaḥ a sidi. U keččini d anwa i tessiwreḍ? Lḥaǧ Brahim. Ihi ruḥ tura ar Lḥaǧ Brahim. Amek akka tura Lḥaǧ Brahim ad d-iqqar ruḥ ar Si Mexluf, keččini ad d-teqqareḍ ruḥ ar Lḥaǧ Brahim. Acu axdem? Tura tgezmeɣ zdat-k. Siwel-as. Siwel-as. Sellek, sellek, sellek. Rǧu ad d-tɛeddi la tonalité ad tṣuni. Awi-d, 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 ad mmeslayeɣ yid-s, awi-d. Allô? Sɛeddi-yi-d Lḥaǧ Brahim. Ḍebbret iqerray-nwen. Sirju. Tiḍer ubaxix dagi. Amek? Iruḥ ad yestqahwi. Rebḥet a sidi. Asma, qelbet fell-as deg yigenni neɣ di tmurt. Awi-tt-id ar da. 22 melyun n lqerḍ. Serreḥ a sidi, serreḥ. Umbeɛd nsefhem i wergaz. Allô? Ḥaǧ Brahim? Awi-d ar da. Awi-d la facture. D acu-tt akka temsalt-agi, 22 melyun i tewtem d lqerḍ neɣ d acu-t wagi? Ur teẓriḍ ara. Ha-t-a dagi le dossier complet dagi ɣur-i. Mačči d kečč. Acu kan ur gezzem ara. Efk-iyi-d dossier-nni n Bujemɛa. Oh, mačči d wagi, mačči d wagi, awi-d dossier-nni n wakal. Aywa, cuf. Tamsalt-agi n Madame Dalila, acḥal morceau n wakal i s-tefkam? Tefkam-as yiwet. U nekkini tura k-id-ɛelmeɣ belli tefkam-as akter n yiwet. U ttbut ata dagi ɣur-i. Awalatuha, Madame Dalila tagi d yiwet. Madame Dalila snat. Tagi d tafakturt a sidi. Awi-d n wakal. Madame Dalila tlata. U Madame Dalila rebɛa. U yenna-yawen-d Rebbi, imdanen zedɣen di lɣiran, u kunwi tefkam rebɛa imerṣun n wakal i Madame Dalila. Tettuḥasbem fell-as, ha-t-agi rebɛa imerṣun n wakal i Madame Dalila. Eǧǧ-iyi ad hedreɣ, eǧǧ-iyi ad hedreɣ. Amek akka, agemmaḍ-a dinna truḥeḍ tesserfaḍ? Ha? D ayla n baba-k. Acu? Ha? Acennef neɣ qqim? Hada huwa. Ur d-qqar ur, aya merde ɛlik, ay. Deg akk lamira-yagi. Sniɣ-d kan tagi, serḥeɣ ad nruḥ. Eǧǧ-aɣ, eǧǧ-aɣ tranquille, ṛḥem waldik. D acu-tt daɣen tagi? Tagi n la sonde-nni i yeṭṭerḍqen iḍelli. Ad teṭṭerḍeq neɣ ad teqqim ad teṭṭerḍeq fell-awen, ncallah. Acu ak-xedmeɣ nekkini? D anwa i tt-id-yessenyin nekkini? Iruḥ ar Brahim ad k-stenyi. Ɣur-k ad tzad, ruḥ ɣur-k stenyi, wallah ɣir ṣṣeḥ, iṛḥem waldik. Eǧǧ lehdur-ik ɣur-k, eǧǧ kullec-ik ɣur-k, hey, hey. Aya, ṣaḥ, ṣaḥ.